menjelaskan tentang batuk. Batuk sering dialami oleh setiap orang dan sangat mengganggu. Saksikan penjelasan saya di video berikut. Ini saya akan menjelaskan tentang definisi batuk. Apa sih batuk itu? Jadi, batuk dalam bahasa Latin disebut tusis, adalah refleks yang dapat terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang yang bertujuan untuk membantu membersihkan saluran pernapasan dari lendir, iritasi, partikel asing, dan mikroba. Batuk bukanlah suatu penyakit, melainkan salah satu tanda atau gejala klinik yang paling sering dijumpai pada penyakit paru dan saluran nafas. Itulah penjelasan dari saya tentang definisi batuk. Selanjutnya untuk patofisiologi akan dijelaskan oleh teman saya, Nanda Sigma. Di sini saya akan menjelaskan tentang patofisiologi batuk. Saksikan video berikut ini. Halo guys, hari ini kita akan bahas, tahukah kamu kenapa kita bisa batuk? Nah, batuk merupakan pengusiran udara untuk membersihkan paru-paru di saat pernapasan mulai terganggu akibat masuknya benda asing seperti bakteri dan kuman serta kotoran lainnya yang ada di dalam paru-paru. Guys, berikut penyebab batuk yang pertama, yaitu biasanya batuk disebabkan oleh es batu yang kotor yang mengandung virus dan bakteri. Selanjutnya, penyebab batuk yang kedua, batuk bisa juga disebabkan oleh makanan manis yang berlebihan seperti penggunaan gula pada permen dan makanan manis lainnya. Penyebab batuk yang ketiga, masuknya udara kotor seperti debu dan juga asap rokok ke dalam paru-paru. Selanjutnya, penyebab yang keempat, adanya virus yang menyerang tenggorokan sehingga menyebabkan tenggorokan iritasi. Penyebab batuk yang kelima, adanya alergi dan amandel juga bisa menjadi penyebab batuk. Nah guys, itu ada iritasi atau irritation, lalu kedua itu inspirasi or inspiration, ketiga itu compression atau kompresi, lalu yang terakhir itu expulsion, peledakan. Tapi ada juga yang nyebutnya itu ekspirasi, sama kok. Kita masuk ke fase yang pertama, itu irritation, iritasi. Jadi ini terjadi ketika kita menghirup salah satu faktor penyebab batuk terjadi. Contoh, kita menghirup asap rokok. Asap ini yang terhirup ke organ respirator kita akan menyebabkan reseptor iritan terangsang. Nah, apa tuh reseptor iritan terangsang? Jadi reseptornya itu saraf sensoris nervus. Entah itu saraf sensoris di laring atau trakea atau bronkus atau lain-lain. Nah, reseptor ini terangsang, dia akan mengaktifkan medula oblongata kita untuk memberitahu sinyal fase kedua. Nah, fase keduanya itu inspiration atau inspirasi. Nah, yang kedua ini fase inspirasi. Fase inspirasi ini otot diafragma itu akan turun ke bawah. Ini menyebabkan pernafasan akan bertambah dan jumlah yang banyak masuk ke dalam paru-paru, karena paru-paru ini luasnya akan bertambah besar. Karena kan diafragmanya ke bawah, otomatis paru-paru yang tadi segini jadi meluas ke bawah. Nah, sehingga fase inspirasi ini akan terjadi secara cepat dan dalam. Lalu fase ketiga itu compression, kompresi. Fase ini dimulai dengan tertutupnya glottis. Glottis itu yang mana ya? Nah, glottis itu yang ini glottis, salah satu organ tubuh kita yang berfungsi untuk sebagai
sebagai penutup antara respiratory tank ini dengan esophagus. Nah, itu fungsi dia. Nah, epiglottis menutup, maka otot diafragma itu yang tadinya turun, dia akan berelaksasi naik kembali, menyebabkan tekanan intratoraks dan intrapleura itu meningkat. Gambarnya itu bakalan kayak gini, paru-parunya itu seakan terdorong, tertekan. Nah, setelah terjadinya fase ketiga compression, maka terjadilah si expulsion, peledakan, inspirasi kan. Kenapa dibilang peledakan gitu kan? Karena tiba-tiba udara yang besar, tekanan yang besar dalam paru-paru itu menyebabkan udara keluar, anginnya tuh dalam kecepatan cepat gitu dia keluar. Nah, akibat adanya angin yang keluar cenderung cepat, maka benda-benda asing di dalam paru-paru, di dalam organ respiratorik itu akan ikut terdorong keluar. Itulah penjelasan dari mekanisme batuk. Untuk penata laksanaan akan dibawakan oleh teman saya. dari golongan ekspektoran, di mana obat ini ditujukan untuk jenis batuk berdahak karena dapat mempertinggi sekresi saluran pernafasan atau mencairkan dahak. Contohnya adalah gliserol guaiacolat, amonium klorida, bromhexin, Succus liquoritiae. Untuk golongan antitusif, yaitu bekerja sentral pada susunan saraf pusat, menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsang batuk. Contoh antitusif adalah dextrometorphan H dan difenhidramin HCl. Untuk golongan mukolitik, di mana golongan ini bekerja untuk mempermudah pengeluaran mukus, lendir atau dahak, sehingga dahak akan lebih encer. Contohnya adalah acetylcysteine, bromhexin, dan ambroxan.